Karon mga kaidol, kay udto naman mga kaidol, maniudto na po ko mga kaidol. Nara ko diri skilid-skilid mga kaidol, oh. Sidewalk bogie. Sidewalk bogie, nara ta skilid-skilid mga kaidol. Ang atong sudan mga kaidol, paklay mga kaidol, paklay. Saka di mawawalang sabaw mga kaidol. Kain tayo mga kaidol. Sa mamatitong buhay mga kaidol. Huwag tayo asawa ni mga kaidol. Magbuhay-buhay na lang tayo sili-sili mga kaidol. Buhay-buhay ang walay asawa. Buwi-buwi ang walay nagmahal. Oo. Naday nagmahal Ginoo. Ginoo ray nagmahal. Bahala ko ay nagmahal basta nay Ginoo. Happy gapon ta bisa ko ay love life basta nay Ginoo. Yan itong gusto mo kaon din. Lamig ang mga sudan din mga kaidol na. Nasa ako mga kaidol. Bilyagan ng paingon kamilya mga kaidol. Bilyagan ng paingon kamilya. Naikarinderya mga kaidol din. Lamig ang sudan mga kaidol. Perfect ilang paklay mga kaidol. Perfect. Gwapo ilang paklay mga kaidol kay lapot-lapot makapawala sa ulcer mga kaidol. Walay ngipon mga kaidol, hamoy-hamoyan na mga kaidol. Katulong hamoy-hamoy mga kaidol, tunlon na yun. Amping lang di matukan. Pahit ng walay ngipon mga kaidol. Kung diri ka magkaon mga ka-idol, work it. Work it good mga ka-idol, work it. Mutindog ka mga ka-idol nga dili ka manghihinayang mga ka-idol sa imong kwarta mga ka-idol, work it. Yang sabaw mga ka-idol, gadila abpas kainit, ikan klayo. Kompleto yung mga pagkaon mga ka-idol, work it na work it mga ka-idol. Aun sa to work it diso ding way grado mga kaidol sa work it ug na work it kamo na lay pagsabot mga kaidol diso ding way grado mga kaidol grade 0 akong grado mga kaidol grade 3 manang di na ko ikauaw akong pagkaway grado mga kaidol grade 3 ako. Di po na ako ikauaw ang akong kapobrehon. Ang importante nabuhi ta pinagi sa itong pagpaningkamot, wala ta magsalig sa uban.
Kamo na lang sabot mga kaidol sa akong mga caption mga kaidol, sa akong inistoryahan mga kaidol. Kaya tawag ko yung grado mga kaidol, grade 3 ako. Kamo na lang sabot mga kaidol. Kung sa isaktuan ng mga kaidol, worth it. Kamo na lang sabot ang mga kaidol. Natira di sa Villa Cananga mga kaidol, straight pa dong Camilla. Worth it gin kaon mo din mga kaidol, worth it. Perfect na perfect ang timpla mga kaidol. Murag taga Bohol mga kaidol, taga Bohol yung nilutuan mga kaidol.